Thoiba singjan manupa amani mahakini haibada hanna yengbada kanasu leitre mahakna nungti numit kudingi umangda chatuna u yanba singjanba chalami aduga madudagi phanglakpa selduna mahaki nongmagi yum punarami adugu mahak achumba chali mingonda nongmata akaiba tawde oidaba aranba tawboda yamna kijaba misak amani mahakini haibada kanamata leijadrabasu mahakna karigumba khangdaba nungaitaba lerpa matamda khungang aduda leiriba mising haibadi ahal laman singa tanaduna mahaki wakhalausin kaya laurami tatok tasin kya tawnarami ngasi sidi karom da chatkani sidi kha thangbagi chingon sisu sing ayama loina loisalae adunadi fare mamangomda chatlaga mamangi khun thangnabagi chingmai duda hekta suba hawrage asumna thoibadu anau mafam thabak mafam thiduna mahaki nongmagi hingnanabagi lambi oirami magidi magi mallaba singjang asina magi thawaini singjang asi leibana magi hingnanabagi lambi pijaribani asumna arapa anakpa thidana thoibana singjanba adumak chatlami magidi singjanba haibasina hingnanabagi lambi oibana nongmata lepamde awaba leitana numit kudingi adumak chatlami adubu nongmadi makhoi khuldagi khara khajik lapa mafam amada hanadagi khajik tonganba mafam amada u yanba laklami asumna thou tamlambana mahaknu kanna yalingai mahakna pariba singjang adu makuttagi nanthokhtuna nakanda leiriba chauraba ipak aduda tasinkirami upai leitraba thoibado mahaki singjang adu yawdrabada yamna thamoi sokna mafam aduda tengthajarami asumna yamna thawai wana tengthaduna leiringai mafam adubu koliba ESHOR magi mitmang muktada thoraklami Kari tawredi pamacha nahak aduk thawai wana mafam asida tengthaduna leiribadi he matik manga leiraba ipai bungo nachagi thawai mangni khanjariba aigi chingjang ado ngasi uwasi yalingai matamda khutagi nanthokiduna chauraba ipaga sida tasinkre nachadi paklaba luraba ipaga sida chongthaduna singjang adubu khungatchaba ngambagi thawna pangalsu leijade adugi sumathakta singjang adu yawdrabadi nacha aigi punsise upai yawdraba misak amagum lelani khanduna awaba maisakse khanglamnibani Madugidamagta karimata waganu ni pamacha ai ipaga sibu koliba ESHOR ni nahaki singjang adu aina nangi nakuta soidana sinaragani masira yengu nahaki singjang adu nachade ipai bungo asigumlaba sanagi magun leiraba singjang asidi pokpadagi ngasi fawba amukta ujadri aigi singjang adudi yamna mallaba kuina sijinaraklaba singjang ni ipai bungo Fare adudi ai amaga amuk putholage yengu masira nangi ipaga sida tasinkiba singjang adu masisu nachade ipai bungo aigi singjang adudi yamna mallaba una makhok panba singjangni asigumlaba matik magun leiraba singjang amata nachade aigidi matam kuina dagi loina jaraklaba thawaigumlaba aigi mallaba singjang ado madu sinabiyu ipai bungo adudi masira yengu nahaki mangkiba singjang adu mani masimakni aigi mangkiba singjang ado masibu ipai bungo nahakna aibu thawjan biduna ifamda amukta sinabiyu ai pele ni pangcha nangi thamura masak khangdoke haiduna aina changyeng kaya tawduna yengbani adubu nangi chamlaba senglaba thamoidu ubada ai pele madugi bo oina nangi singjang si khakjana tana sanagi singjang asimasu pirabani adubu masigi singjang ase achamba singjang dinate thamoi sengba mi khaktana masigi mahai phangani aduga masigi mapaldagi nangi punsiado wata padaba nungai bhaibadu ojeruko nachana ipabu hanna khurumjari matam pumnamakta achumbata chatpa ngambagi thawna pangal ado ifamda pibiramu matam pumnamakta achumbata chatlu fawata oi asumna thoibagi thamoi senglaba matau kaya asina mamal yamlaba ESHOR gi bor kaya phanglami loinana sanagi singjang aduga loinana mayumda harauna halaklami yum yoraba matung mahakna
ahal lamansingda amadi khunjasingda mahaki thokkiba angakpa thaudok amadi nungaibagi wari adu tamlami thoibagi thamoi sengba matau aduda mayam pumnamakna mahaku thagatnarami adubu somda kamba hairiba nupa asidi yamna kalak mihau chawba masagi oijabata khanba misatni mahakti thoibagi paudu tabada kalakpa mihaubatana pikthankre mahaksu matau karamna thoibagumna sanagi singjang phanggadagi khanduna wakhal tawraba matung mahaksu mafam aduda chatlage khanduna lepkhre asumna kamba adu thoibagi singyanpham adu tamna mahakki singjang amaga loinana uduna laklami mafam adu yorobada kamba u yanba tapna horaklami ngaihak yansinaraba matung mahakna mana pairiba singjang adu makutagi nathokduna soiba saraga isingda thaoina thadarami aduga thamoi sokpa saduna tengtharaklami thawong adu ubada mafam adu koliba ishora adu tholaktuna kambada hanglami Kaidawri nipa macha nahang mafam asida thamoi sokna tengtharamlibadi Hey bai bungo aihaki thawai dagi su hena luna khanjariba aigi singjang ado u yalingaida ising asida tasinkre madubu nahakna amukta sinabiyune Fare adudi nahakki tasinkhriba singjang ado aihakna pirage masira yengo nangi mangkhiba singjang ado mani bai bungo masimagni aigi singjang ado masibu bai bungo nahakna aingon amukta sinabiyu Kari haiba aduk yamna oidaba ngangba nahagasi karamba misakno haiba aina saina khangkhrai adubu nangonda para ama tambirage khanduna aina changyeng asi tawuni adubu hojikti nangonda piningai karisu leire karisu phungaroi mafam asi thadoktuna yamnamak yamna chatkro nate bai bungo aina sanagi singjang asi ubada pamankhiduna aigi oige khankibani maram aduna aina oidaba du ngangkhibani aibu amukta ngakpiyo Yare hojikti aibu amuk makha tahalanu mafam asi thadoktuna thuna chatkro nipa macha asumna kalak mihopatana thallaba migi afaba nungaiba uraga magi oige khaluba kambado awafamda taba natana upai karisu leiramdi masana tawjaraba maral adugi matungina tapna awafamda tarakduna ningamda lenkhirami adubu pukchel sengba masagi oijaba haibadu karimata thidana afabata tawba thoibadi isona pirakhiba bor adudagi amadi singjang adugi mapaldagi chawkhatpa helaklami tapna magi laire jaramba dusu kokcherami amadi naitom leijarabasu nuaina pankhirami